Timor-Leste brillu ho orgullu iha arena internasionál, hafoin hetan medalla osan-mean hitu, osan-mutin ida, no prémiu ba mellór atleta mane iha Pugnador International Championship ba tinan 2025 ne'ebé hala'o iha Yogyakarta, Indonézia. Segunda-feira ne'e, iha entrevista via WhatsApp, atleta husi nasaun barak mak partisipa iha eventu ne'e, maibé atleta Timor-Leste hamutuk na'in-sia, hatudu espíritu kompetitivu ho dixiplina aas no prestasaun estraordinária, konsege hetan medalla osan-mean no osan-mutin iha eventu refere. Iha mós atleta ne'ebé hetan medalla maka Efren Deco iha kilograma 51 júnior, hetan medalla osan-mean, ao mesmo tempo, sai mós hanesan mellór atleta mane. Atleta Deovia Barreto ho kilograma 46 júnior, hetan primeiru lugár, Zenilson Ribeiro ho klase 41 kilograma kadet, hetan primeiru lugár, Jeran Lebra ho klase 37 kilograma kadet, primeiru lugár, Jomário da Silva iha klase 33 kilograma, iha klase kadet, no sai mós hanesan primeiru lugár, Mário Lelo, iha klase 47 kilograma kadet, tama mós iha primeiru lugár, Febriano Gama, ho klase 26 kilograma, tama iha pré-kadet, no mós hetan primeiru lugár, inklui atleta Abriana da Silva, iha klase 53 kilograma júnior, hetan medalla prata. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.